Tahukah kamu? Di Channel Sehat 20 Menit, aku akan menjelaskan secara detail penyebab, gejala dan cara mengobati dari berbagai penyakit. Supaya kita selalu sehat secara jasmani dan rohani. Nah, sekarang aku akan menjelaskan mengenai penyakit ini, yuk kita dengarkan bersama. Pengertian flu dan batuk. Flu dan batuk adalah dua penyakit yang sangat umum terjadi, terutama saat cuaca sedang tidak menentu, misalnya saat pergantian musim dari panas ke hujan. Banyak orang menganggap flu dan batuk adalah hal yang sepele, padahal keduanya bisa menjadi tanda bahwa sistem kekebalan tubuh sedang melemah, atau tubuh sedang berjuang melawan infeksi dari luar. Apa itu flu? Flu, atau dalam istilah medis disebut influenza, adalah penyakit menular yang disebabkan oleh virus influenza. Virus ini menyerang sistem pernapasan bagian atas, seperti hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Ada beberapa jenis virus influenza, yaitu tipe A, B, dan C. Namun yang paling sering menyebabkan wabah musiman adalah tipe A dan B. Flu berbeda dengan pilek biasa meskipun gejalanya mirip. Pilek biasa biasanya disebabkan oleh virus rhinovirus, dengan gejala yang lebih ringan seperti hidung tersumbat, bersin-bersin, dan tenggorokan gatal. Sedangkan flu biasanya datang lebih tiba-tiba, menyebabkan demam, nyeri otot, sakit kepala, dan rasa lemas yang cukup berat. Orang yang terkena flu seringkali merasa tubuhnya remuk dan tidak bertenaga. Flu bisa menyerang siapa saja, anak-anak, orang dewasa, bahkan lansia. Namun, mereka yang memiliki daya tahan tubuh rendah, seperti penderita penyakit kronis atau ibu hamil, lebih berisiko mengalami komplikasi dari flu, misalnya bronkitis atau pneumonia, radang paru. Apa itu batuk? Sementara itu, batuk sebenarnya bukan penyakit, melainkan reaksi alami tubuh untuk melindungi saluran pernapasan. Batuk membantu membersihkan lendir, debu, atau kuman dari tenggorokan dan paru-paru. Jadi, meskipun mengganggu, batuk sebenarnya adalah mekanisme pertahanan tubuh agar saluran napas tetap bersih. Namun, batuk juga bisa menjadi tanda adanya masalah pada saluran napas. Berdasarkan jenisnya, batuk dibagi menjadi dua. 1. Batuk kering, non-produktif. Batuk ini tidak disertai dahak. Biasanya disebabkan oleh iritasi tenggorokan akibat udara kering, debu, atau infeksi virus. Rasanya seperti gatal dan membuat tenggorokan perih. 2. Batuk berdahak, produktif. Batuk ini menghasilkan lendir atau dahak yang keluar dari tenggorokan. Umumnya terjadi karena infeksi yang menyebabkan peningkatan produksi lendir di saluran napas, seperti flu berat, bronkitis, atau TBC. Selain itu, batuk juga bisa disebabkan oleh alergi, asam lambung naik, GERD, paparan asap rokok, atau polusi udara. Karena itu, tidak semua batuk disebabkan oleh flu. Penting untuk mengenali penyebabnya agar pengobatannya tepat. Flu dan batuk sering muncul bersamaan karena saling berkaitan. Saat virus flu menyerang saluran napas, tubuh bereaksi dengan menghasilkan lebih banyak lendir dan menyebabkan iritasi di tenggorokan. Akibatnya, tubuh merespons dengan batuk untuk mengeluarkan lendir atau kuman yang menumpuk. Jadi, batuk dalam kasus flu adalah reaksi pertahanan tubuh agar virus tidak menyebar lebih jauh ke paru-paru. Ketika seseorang bersin atau batuk tanpa menutup mulut, jutaan partikel virus bisa tersebar ke udara dalam bentuk percikan air liur, droplet. Orang lain yang menghirup udara tersebut atau menyentuh benda yang terkontaminasi kemudian menyentuh hidung atau mulutnya, dapat dengan mudah tertular flu. Virus flu sangat mudah menular, terutama di tempat ramai atau ruangan tertutup seperti kantor, sekolah, dan transportasi umum. Penularan terjadi melalui udara, droplet, dari bersin atau batuk. Sentuhan langsung, misalnya berjabat tangan dengan orang yang sedang sakit. Permukaan benda, seperti gagang pintu, meja, atau handphone yang terkena virus. Itulah mengapa menjaga kebersihan tangan dan etika saat batuk atau bersin sangat penting untuk mencegah penularan. Gunakan tisu atau siku bagian dalam saat batuk, dan selalu cuci tangan dengan sabun setelahnya. Secara singkat, flu adalah infeksi akibat virus influenza yang menyerang saluran pernapasan atas, sementara batuk adalah mekanisme alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari lendir, debu, atau kuman. Meskipun keduanya sering muncul bersamaan, penyebab dan fungsinya berbeda. Flu bisa menyebabkan batuk karena adanya peradangan di tenggorokan dan produksi lendir berlebih. Keduanya sering muncul saat daya tahan tubuh menurun, terutama di musim hujan atau ketika tubuh kelelahan. Dengan mengenali gejala awal dan menjaga kebersihan, kita bisa mencegah penyebaran penyakit ini serta mempercepat proses penyembuhan. Penyebab flu dan batuk. Flu dan batuk bukanlah penyakit yang muncul tiba-tiba tanpa sebab.
Keduanya biasanya berawal dari masuknya virus atau iritan ke dalam saluran pernapasan saat daya tahan tubuh sedang menurun. Untuk memahami bagaimana seseorang bisa terkena flu dan batuk, kita perlu mengenali penyebab utama, faktor pemicu, serta kondisi lingkungan dan gaya hidup yang dapat memperburuknya. 1. Penyebab utama flu, virus influenza. Penyebab flu yang paling umum adalah virus influenza. Ada 3 tipe virus utama yang menyerang manusia. Influenza A. Jenis ini paling sering menyebabkan wabah besar atau pandemi, karena mampu bermutasi dan menyerang banyak orang dalam waktu singkat. Contohnya, virus flu burung, H5N1, atau flu babi, H1N1. Influenza B. Biasanya menimbulkan flu musiman, dengan gejala yang mirip namun tidak seberat influenza A. Influenza C. Menyebabkan gejala yang lebih ringan, seringkali tidak terdeteksi sebagai flu karena mirip pilek biasa. Virus influenza menyerang saluran pernapasan atas, hidung, tenggorokan, dan trakea. Ketika seseorang batuk atau bersin, virus ini menyebar melalui udara dalam bentuk droplet kecil. Orang lain yang menghirup udara tersebut atau menyentuh benda yang terkontaminasi lalu menyentuh hidung atau mulutnya, dapat tertular dengan mudah. Masa inkubasi virus flu biasanya 1-4 hari, dan seseorang bisa menularkan virus ke orang lain bahkan sebelum ia merasakan gejala. Inilah mengapa flu bisa cepat menyebar di lingkungan padat seperti sekolah, kantor, atau rumah tangga. 2. Penyebab batuk, reaksi tubuh terhadap iritasi atau infeksi. Batuk sendiri bukan hanya akibat flu. Ada berbagai penyebab batuk, tergantung kondisi yang dialami seseorang. A. Infeksi virus atau bakteri. Virus flu, pilek, atau infeksi tenggorokan, faringitis, dapat memicu batuk. Dalam beberapa kasus, infeksi bakteri seperti Bordetella pertussis, penyebab batuk rejan, atau Mycoplasma pneumoniae juga dapat menyebabkan batuk yang berlangsung lama. B. Alergi. Orang dengan alergi terhadap debu, serbuk bunga, atau bulu hewan sering mengalami batuk kering akibat peradangan di saluran napas tanpa adanya infeksi. C. Iritasi lingkungan. Paparan asap rokok, polusi udara, gas kendaraan, atau parfum yang terlalu kuat bisa mengiritasi saluran napas dan menimbulkan batuk. D. Penyakit kronis. Kondisi seperti asma, bronkitis kronis, atau GERD, refluks asam lambung, juga dapat memicu batuk berkepanjangan. Pada penderita GERD, asam lambung yang naik ke tenggorokan bisa mengiritasi lapisan saluran napas, menyebabkan batuk terutama pada malam hari. E. Efek obat-obatan. Beberapa obat darah tinggi, seperti golongan ACE inhibitor, memiliki efek samping berupa batuk kering yang menetap. 3 faktor yang memperbesar risiko terkena flu dan batuk. Selain penyebab langsung, ada sejumlah faktor yang dapat mempermudah virus masuk dan berkembang dalam tubuh. A. Daya tahan tubuh yang lemah. Ketika tubuh kekurangan istirahat, stres berat, atau kurang gizi, sistem kekebalan tubuh melemah sehingga virus lebih mudah menginfeksi. B. Perubahan cuaca dan suhu. Saat musim hujan atau peralihan cuaca, suhu dingin menyebabkan pembuluh darah di hidung menyempit, mengurangi pertahanan alami saluran napas. Kondisi ini membuat virus lebih mudah berkembang. C. Kebiasaan buruk. Sering begadang, jarang mencuci tangan, merokok, atau makan tidak teratur adalah kebiasaan yang bisa menurunkan imunitas. Rokok khususnya dapat merusak silia, rambut halus di saluran napas, yang berfungsi membersihkan kotoran dan kuman. D. Kepadatan dan lingkungan tertutup. Tempat ramai seperti kantor, sekolah, atau transportasi umum menjadi tempat penularan virus paling cepat. Udara yang tidak bersirkulasi baik membuat virus bertahan lebih lama. E. Kurang hidrasi. Kurangnya asupan cairan membuat lendir di saluran napas menjadi kental sehingga sulit dikeluarkan. Hal ini memperparah gejala batuk dan menghambat penyembuhan. 4. Bedanya batuk kering dan batuk berdahak. Memahami jenis batuk juga penting agar pengobatannya tepat. Batuk kering disebabkan oleh iritasi tanpa produksi lendir. Biasanya timbul akibat virus atau alergi. Dapat menimbulkan rasa gatal dan nyeri di tenggorokan. Batuk berdahak disebabkan oleh penumpukan lendir akibat infeksi. Tubuh berusaha mengeluarkan dahak tersebut untuk membersihkan saluran napas. Biasanya terjadi pada flu berat atau bronkitis. Mengetahui perbedaannya membantu menentukan obat yang sesuai. Obat batuk kering biasanya berfungsi menekan refleks batuk, sedangkan obat batuk berdahak membantu mengencerkan dan mengeluarkan lendir. 5. Flu dan batuk tidak selalu disebabkan virus. Meskipun sebagian besar kasus disebabkan oleh virus,
tidak semua flu dan batuk bersumber dari infeksi. Misalnya, flu karena alergi, rinitis alergi, yang muncul karena reaksi terhadap debu atau serbuk bunga. Batuk karena udara kering, yang menyebabkan tenggorokan terasa gatal. Batuk karena stres atau kelelahan, di mana sistem imun melemah sehingga tubuh lebih sensitif terhadap iritasi. Jadi, tidak semua flu dan batuk memerlukan obat antibiotik. Penggunaan antibiotik hanya diperlukan bila ada infeksi bakteri yang terdiagnosis dokter. Jika penyebabnya adalah virus, perawatan fokus pada istirahat, hidrasi, dan menjaga daya tahan tubuh. Flu dan batuk memiliki banyak penyebab, namun faktor utama adalah infeksi virus influenza dan reaksi alami tubuh terhadap iritasi saluran napas. Kondisi lingkungan yang kotor, cuaca tidak menentu, dan gaya hidup tidak sehat menjadi faktor besar yang memperparah keadaan. Memahami penyebab ini penting agar kita tidak salah penanganan. Dengan menjaga daya tahan tubuh, menghindari paparan virus, serta memperhatikan kebersihan lingkungan, risiko terkena flu dan batuk bisa ditekan seminimal mungkin. Gejala dan proses terjadinya infeksi flu dan batuk. Setiap kali seseorang terserang flu atau batuk, tubuh sebenarnya sedang berjuang melawan sesuatu, biasanya virus, tapi bisa juga iritasi atau alergi. Untuk memahami mengapa gejalanya bisa beragam dari ringan hingga berat, kita perlu melihat bagaimana virus bekerja di dalam tubuh, bagaimana sistem imun bereaksi, dan apa saja tanda-tanda khas yang muncul. 1. Proses terjadinya infeksi flu. Flu bermula ketika virus influenza masuk ke dalam tubuh melalui hidung, mulut, atau mata, biasanya lewat percikan udara dari batuk atau bersin orang lain. Setelah masuk, virus menempel pada sel-sel di lapisan saluran pernapasan atas, seperti hidung, tenggorokan, dan trakea. Virus influenza memiliki struktur yang dilapisi oleh protein khusus, hemaglutinin dan neuraminidase. Protein ini berfungsi seperti kunci yang menempel pada sel tubuh, lalu membuka pintu agar virus bisa masuk ke dalam sel dan menggandakan diri. Dalam waktu singkat, satu virus bisa menghasilkan ribuan virus baru, yang kemudian menyebar ke sel-sel lain. Tubuh menyadari adanya, penyusup, dan mulai mengaktifkan sistem imun. Sel-sel imun seperti limfosit, makrofag, dan neutrofil bekerja untuk melawan virus tersebut. Reaksi inilah yang menyebabkan gejala flu muncul bukan hanya karena virus, tetapi karena respons tubuh terhadap infeksi. 2. Gejala awal flu. Gejala flu biasanya muncul 1-3 hari setelah terpapar virus. Tanda-tandanya meliputi demam tinggi, 38-40 C. Tanda bahwa tubuh sedang berusaha melawan virus. Sakit kepala dan nyeri otot. Akibat pelepasan zat kimia dari sistem imun yang menyebabkan peradangan. Hidung tersumbat dan pilek. Karena pembuluh darah di hidung melebar dan produksi lendir meningkat. Bersin-bersin dan tenggorokan gatal. Akibat iritasi lapisan saluran napas oleh virus. Lemas dan kehilangan nafsu makan. Tubuh menggunakan energi besar untuk sistem kekebalan, membuat penderita merasa lelah. Batuk kering atau berdahak. Muncul sebagai reaksi untuk mengeluarkan lendir dan kuman dari saluran napas. Pada sebagian orang, gejala bisa lebih ringan seperti pilek biasa, tapi pada orang dengan daya tahan tubuh lemah misalnya anak kecil, lansia, atau penderita penyakit kronis flu dapat berkembang menjadi infeksi berat seperti bronkitis atau bahkan pneumonia. 3. Proses terjadinya batuk. Batuk terjadi karena adanya stimulasi atau iritasi pada saluran napas. Di tenggorokan dan paru-paru terdapat reseptor khusus yang sensitif terhadap gangguan, seperti lendir, debu, atau zat kimia. Ketika reseptor ini terangsang, otak mengirim sinyal ke otot dada dan perut untuk berkontraksi kuat menghasilkan hembusan udara cepat melalui mulut. Inilah yang disebut batuk. Batuk bisa dibagi menjadi 2 jenis besar. A. Batuk akut. Biasanya berlangsung kurang dari 3 minggu, dan paling sering disebabkan oleh infeksi virus, seperti flu, atau iritasi sementara. Contoh, batuk karena masuk angin, flu musiman, atau polusi udara. B. Batuk kronis. Bertahan lebih dari 8 minggu dan biasanya berhubungan dengan penyakit jangka panjang seperti asma, TBC, bronkitis kronis, atau GERD. 4. Reaksi sistem kekebalan tubuh. Saat virus menyerang, sistem imun tubuh mengeluarkan zat kimia yang disebut sitokin untuk melawan infeksi. Namun, reaksi ini juga menyebabkan peradangan dan rasa tidak nyaman. Misalnya, sitokin menyebabkan pembuluh darah melebar, timbul hidung tersumbat. Peningkatan suhu tubuh untuk membunuh virus, muncul demam. Aktivasi saraf, nyeri, timbul pegal-pegal dan sakit kepala. Jadi,
Sebagian besar gejala yang dirasakan bukan karena virus secara langsung, tetapi karena upaya tubuh untuk bertahan. Inilah sebabnya mengapa orang yang memiliki sistem imun kuat bisa sembuh lebih cepat, sedangkan yang lemah bisa mengalami gejala lebih lama dan berat. 5. Tanda flu dan batuk yang perlu diwaspadai. Sebagian besar flu dan batuk memang bisa sembuh sendiri dalam beberapa hari. Namun, ada beberapa tanda yang menunjukkan penyakit ini sudah berkembang menjadi lebih serius, seperti demam tinggi lebih dari 3 hari dan tidak turun meski sudah minum obat. Sesak napas atau napas terasa berat. Nyeri dada saat batuk. Batuk berdarah atau lendir berwarna hijau pekat. Anak-anak rewel, tidak mau makan, atau tampak sangat lemah. Lansia atau penderita penyakit kronis, seperti asma, diabetes, jantung, mengalami perburukan gejala. Jika muncul tanda-tanda di atas, sebaiknya segera periksa ke dokter karena mungkin ada komplikasi seperti bronkitis, sinusitis, atau radang paru, pneumonia. Proses terjadinya flu dan batuk dimulai dari masuknya virus ke saluran pernapasan, diikuti dengan reaksi pertahanan tubuh yang menimbulkan berbagai gejala. Flu biasanya menimbulkan gejala yang lebih berat daripada pilek biasa, sementara batuk merupakan reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran napas. Tubuh sebenarnya memiliki kemampuan alami untuk melawan virus, tetapi hal ini bergantung pada kekuatan sistem kekebalan. Karena itu, menjaga kesehatan dengan pola hidup seimbang, istirahat cukup, dan nutrisi baik sangat penting agar tubuh tidak mudah terserang flu dan batuk. Cara mengobati dan menyembuhkan flu dan batuk. Flu dan batuk adalah dua gangguan kesehatan yang paling sering dialami manusia. Meskipun keduanya biasanya bukan penyakit serius, jika tidak ditangani dengan benar, bisa menyebabkan komplikasi. Tujuan utama pengobatan bukan hanya menghilangkan gejala, tetapi juga membantu tubuh mempercepat proses penyembuhan dan mencegah penyebaran penyakit ke orang lain. 1. Istirahat dan pemulihan tubuh. Langkah pertama dan terpenting dalam menyembuhkan flu serta batuk adalah memberikan waktu istirahat yang cukup untuk tubuh. Saat beristirahat, sistem kekebalan tubuh dapat bekerja lebih maksimal melawan virus. Kurang tidur atau tetap memaksakan diri bekerja hanya akan memperlambat proses penyembuhan. Tidur minimal 7-9 jam per hari. Hindari begadang atau aktivitas berat. Ciptakan suasana ruangan yang nyaman dan hangat. Perbanyak minum air putih agar tubuh tetap terhidrasi. Air berfungsi melarutkan lendir dan membantu tubuh mengeluarkan racun melalui keringat atau urin. 2. Perawatan alami di rumah. Banyak bahan alami yang bisa membantu meringankan gejala flu dan batuk. Meskipun tidak bisa membunuh virus secara langsung, bahan-bahan ini mendukung sistem imun dan mempercepat pemulihan. A. Minum air hangat. Air hangat membantu menenangkan tenggorokan yang gatal, mengencerkan lendir, dan melancarkan pernapasan. B. Madu. Madu mengandung zat antimikroba dan antiinflamasi alami. Campurkan 1 sendok madu dengan air hangat atau teh lemon untuk mengurangi batuk dan nyeri tenggorokan. Catatan, jangan diberikan pada anak di bawah 1 tahun karena risiko botulisme. C. Jahe. Jahe memiliki efek hangat dan membantu meredakan peradangan pada tenggorokan. Minum rebusan jahe segar atau tambahkan madu untuk efek yang lebih menenangkan. D. Uap air hangat. Menghirup uap air hangat membantu membuka saluran napas dan mengencerkan lendir. Caranya, isi mangkuk dengan air panas, tambahkan sedikit garam atau minyak kayu putih, lalu hirup uapnya perlahan. E. Kumur air garam. Air garam membantu mengurangi peradangan dan membunuh bakteri di tenggorokan. Larutkan setengah sendok teh garam dalam segelas air hangat, lalu berkumur beberapa kali sehari. 3. Pengobatan medis. Jika gejala cukup mengganggu, obat-obatan medis bisa membantu meringankan rasa tidak nyaman. Namun, penting untuk menggunakan obat sesuai anjuran dokter atau petunjuk kemasan. A. Obat flu. Paracetamol atau ibuprofen, menurunkan demam, mengurangi sakit kepala, dan nyeri otot. Antihistamin dan dekongestan, membantu mengurangi hidung tersumbat dan pilek. Vitamin C dan suplemen zinc, membantu memperkuat daya tahan tubuh. B. Obat batuk. Obat batuk kering, antitusif, menekan refleks batuk, cocok untuk batuk kering tanpa dahak. Contoh, dextrometorphan. Obat batuk berdahak, ekspektoran, membantu mengencerkan dan mengeluarkan lendir. Contoh, guaifenesin, bromheksin, atau ambroxol. Gunakan obat sesuai jenis batuknya. Jangan mencampur obat batuk kering dan berdahak secara bersamaan tanpa saran dokter karena efeknya bisa saling bertentangan. 4. Hati-hati menggunakan antibiotik.
Banyak orang mengira flu dan batuk bisa disembuhkan dengan antibiotik. Padahal, antibiotik tidak bisa membunuh virus. Antibiotik hanya efektif melawan infeksi bakteri, bukan virus seperti penyebab flu. Penggunaan antibiotik sembarangan bisa menyebabkan resistensi bakteri. Bakteri menjadi kebal terhadap obat, yang justru berbahaya di masa depan. Karena itu, antibiotik hanya boleh diminum jika diresepkan dokter setelah pemeriksaan yang jelas. 5. Menjaga asupan makanan dan cairan. Salah satu kesalahan umum saat sakit adalah kehilangan nafsu makan. Padahal, tubuh butuh energi dan nutrisi untuk memperbaiki diri. Beberapa tips penting. Makan makanan bergizi tinggi, seperti sup ayam, buah-buahan segar, jeruk, kiwi, pepaya, dan sayur hijau. Hindari makanan berminyak, pedas, atau terlalu manis, karena bisa memperparah iritasi tenggorokan. Minum air putih minimal 2 liter per hari. Bisa juga konsumsi jus segar atau air kelapa untuk mengganti cairan tubuh yang hilang. Sup ayam sering dianjurkan karena selain mudah dicerna, kandungan gizi dan uap panasnya membantu melegakan hidung tersumbat. 6. Kapan harus ke dokter? Sebagian besar kasus flu dan batuk bisa sembuh dengan perawatan di rumah. Namun, segera temui dokter jika mengalami kondisi berikut. Demam lebih dari 39 derajat Celcius yang tidak turun dalam 3 hari. Batuk berdarah atau lendir berwarna hijau kental. Napas pendek atau sesak napas. Nyeri dada saat bernapas. Anak-anak sulit makan atau minum, terlihat lemas terus-menerus. Lansia atau penderita penyakit kronis, asma, jantung, diabetes, mengalami perburukan gejala. Dokter mungkin akan melakukan pemeriksaan tambahan seperti röntgen dada, tes darah, atau swab virus influenza, tergantung tingkat keparahan. 7. Cara cepat mempercepat pemulihan. Selain pengobatan, ada beberapa kebiasaan sederhana yang bisa mempercepat penyembuhan. Gunakan masker untuk mencegah penularan ke orang lain. Hindari minuman dingin dan es yang bisa memperparah batuk. Jaga kebersihan udara di rumah, gunakan humidifier jika udara terlalu kering. Hindari merokok atau paparan asap rokok. Lakukan inhalasi uap sebelum tidur untuk membantu tidur lebih nyaman. Dengan perawatan yang tepat, flu dan batuk biasanya akan sembuh dalam 5-10 hari. Namun, proses ini bisa lebih cepat jika tubuh mendapat istirahat yang cukup dan asupan nutrisi yang baik. Penyembuhan flu dan batuk bukan hanya soal obat, tetapi tentang memperkuat daya tahan tubuh. Kunci utamanya adalah 1. Istirahat cukup. 2. Banyak minum air. 3. Konsumsi makanan bergizi. 4. Gunakan obat sesuai jenis batuk dan gejala flu. 5. Hindari penggunaan antibiotik sembarangan. Flu dan batuk akan sembuh dengan sendirinya saat tubuh kembali kuat. Namun, bila gejala tak kunjung membaik atau malah memburuk, segeralah periksa ke tenaga medis agar mendapatkan diagnosis dan perawatan yang tepat. Pencegahan flu dan batuk. Mencegah selalu lebih baik daripada mengobati. Flu dan batuk memang sering dianggap penyakit ringan, tetapi jika sering kambuh bisa menandakan bahwa sistem kekebalan tubuh sedang lemah atau ada kebiasaan sehari-hari yang perlu diperbaiki. Berikut berbagai cara efektif untuk mencegah flu dan batuk agar tubuh tetap sehat dan bugar sepanjang waktu. 1. Jaga daya tahan tubuh. Sistem imun adalah pertahanan utama tubuh terhadap virus dan bakteri. Jika imun kuat, virus penyebab flu dan batuk akan sulit berkembang. Untuk menjaga daya tahan tubuh tetap optimal. Tidur cukup, 7-9 jam per hari. Tidur membantu sel imun memperbaiki diri dan bekerja lebih efisien. Konsumsi makanan bergizi seimbang. Pastikan setiap hari mengonsumsi buah, sayur, protein, dan karbohidrat kompleks. Buah yang kaya vitamin C seperti jeruk, kiwi, jambu biji, dan stroberi sangat baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Olahraga teratur. Aktivitas fisik ringan seperti jalan kaki, bersepeda, atau yoga membantu meningkatkan sirkulasi darah dan memperkuat sistem imun. Kelola stres dengan baik. Stres kronis dapat menurunkan kekebalan tubuh karena meningkatkan kadar hormon kortisol. Luangkan waktu untuk relaksasi, seperti meditasi, membaca, atau berdoa. 2. Menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Virus flu dapat bertahan di permukaan benda selama beberapa jam. Karena itu, kebersihan menjadi faktor kunci dalam pencegahan. A. Cuci tangan dengan benar. Gunakan sabun dan air mengalir setidaknya 20 detik, terutama setelah batuk, bersin, atau meniup hidung.
menyentuh benda di tempat umum, gagang pintu, meja, ponsel. Sebelum makan atau menyentuh wajah. Jika tidak ada air, gunakan hand sanitizer berbasis alkohol minimal 60%. B. Gunakan masker saat sedang sakit. Jika sedang batuk atau flu, kenakan masker untuk mencegah penularan ke orang lain. Masker juga berguna di tempat ramai atau saat musim penyakit sedang meningkat. C. Bersihkan lingkungan rumah. Pastikan ventilasi udara baik. Rajin membuka jendela agar udara segar masuk. Ganti spray, sarung bantal, dan gorden secara berkala. Gunakan alat pembersih udara, air purifier, jika memungkinkan. D. Etika saat batuk atau bersin. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau siku bagian dalam, bukan tangan. Buang tisu bekas ke tempat sampah tertutup dan cuci tangan setelahnya. 3. Vaksinasi influenza. Salah satu cara paling efektif untuk mencegah flu adalah dengan vaksin influenza tahunan. Virus influenza dapat berubah, bermutasi, setiap tahun, sehingga vaksin perlu diperbarui secara berkala agar tetap efektif. Vaksin flu dianjurkan terutama untuk anak-anak di atas 6 bulan, lansia, usia di atas 60 tahun, ibu hamil, orang dengan penyakit kronis, asma, diabetes, jantung, pekerja medis atau orang yang sering berinteraksi dengan banyak orang. Meskipun vaksin tidak 100% mencegah flu, namun dapat mengurangi risiko tertular dan meringankan gejalanya bila tetap terkena. 4. Pola hidup sehat sehari-hari. Kebiasaan kecil sehari-hari sangat berpengaruh terhadap ketahanan tubuh terhadap penyakit. A. Konsumsi cukup cairan. Air membantu menjaga kelembapan saluran napas dan mengeluarkan racun dari tubuh. Minumlah minimal 8 gelas air putih per hari. B. Hindari rokok dan alkohol. Rokok dapat merusak sistem pertahanan saluran napas, silia, membuat kuman lebih mudah masuk. Alkohol berlebihan juga dapat menurunkan fungsi sistem imun. C. Jaga suhu tubuh dan pakaian. Kenakan pakaian hangat saat cuaca dingin atau saat hujan. Hindari mandi air dingin di malam hari ketika suhu tubuh menurun. D. Jangan berbagi barang pribadi. Seperti handuk, gelas, sendok, atau alat makan lainnya karena virus flu bisa menempel di permukaannya. 5. Hindari faktor pemicu dan kondisi berisiko. Beberapa hal bisa memicu kambuhnya flu dan batuk, terutama bagi orang yang memiliki alergi atau sistem imun sensitif. Hindari paparan debu, asap kendaraan, dan parfum yang terlalu kuat. Gunakan masker saat membersihkan rumah atau di tempat berdebu. Perbanyak waktu di udara segar dan hindari ruangan tertutup terlalu lama. Jika memiliki riwayat alergi, konsultasikan dengan dokter agar tahu cara menghindarinya. 6. Tips tambahan untuk anak dan lansia. Anak-anak dan orang lanjut usia lebih rentan terhadap flu karena sistem imun mereka belum sempurna atau sudah melemah. Beberapa langkah tambahan yang bisa dilakukan. Ajarkan anak mencuci tangan dan etika batuk bersin sejak dini. Pastikan mereka mendapat asupan gizi seimbang dan waktu tidur cukup. Hindari membawa anak atau lansia ke tempat ramai saat musim flu. Pastikan vaksin influenza dilakukan sesuai jadwal. 7. Kesimpulan, kunci pencegahan ada pada gaya hidup. Flu dan batuk bisa menyerang siapa saja, tetapi orang yang menjaga kebersihan dan gaya hidup sehat lebih jarang sakit. Pencegahan bukan hanya soal menjauhi orang sakit, tapi juga bagaimana kita menjaga tubuh agar selalu kuat melawan infeksi. Langkah paling penting. 1. Menjaga daya tahan tubuh dengan tidur, makanan sehat, dan olahraga. 2. Rajin mencuci tangan dan memakai masker saat diperlukan. 3. Menghindari kebiasaan buruk seperti merokok dan begadang. 4. Menjaga kebersihan rumah dan udara yang kita hirup. 5. Melakukan vaksinasi influenza secara rutin. Dengan menerapkan kebiasaan-kebiasaan sederhana ini, flu dan batuk bukan lagi ancaman besar, melainkan kondisi ringan yang bisa dihindari dengan disiplin dan kepedulian terhadap kesehatan diri sendiri dan lingkungan. Sekian untuk pembelajaran kita. Semoga dari video ini kita bisa mengatasi berbagai penyakit dan segera diberi kesembuhan. Sampai jumpa di video selanjutnya.